Selamat malam Tribuners, bersama saya Tria Wulandari. Inilah update berita terkini yang dilaporkan langsung reporter Tribun Network dari lapangan. Selamat malam Tribuners, saat ini saya sedang berada di kawasan Jalan Raya Margonda atau tepatnya di depan kantor pemerintah Kota Depok, yang mana terjadi kepadatan lalu lintas pasca hujan deras dan angin kencang yang melanda Kota Depok dan sekitarnya sejak sore hari ini. Berikut pantauannya. Selamat malam Tribuners, kembali saya jelaskan bahwa saat ini saya sedang berada di Jalan Raya Margonda atau tepatnya di depan kantor pemerintah Kota Depok, yang mana terjadi kepadatan lalu lintas pasca hujan deras dan angin kencang sejak sore tadi. Berikut kondisinya. Aku dari jam 5. Akan saya tampilkan gambaran kemacetan lalu lintas dari atas jembatan penyeberangan orang atau JPO yang ada di depan kantor pemerintah Kota Depok.